Tere õhtust! On teisipäev 15. august. TV3 eetris on Tallinna uudised. Heidame pilgu peale tänastele teemadele. Vabaduse puiesteel toimus hommikul 6 sõiduki vahel ahelavarii. Viga sai 6 inimest. Eesti Punane Rist ja Tallinna linn jagasid sel aastal koolilastele pea poole rohkem ranitsaid kui mullu. Toimetuleku raskustes perede arv on kasvanud 4 korda. Kui me näeme nende ranitsate arvu, siis me mõistame, mis on selle taga ja selle taga on kahjuks elutase kehvenemine. Alustame seekord tõsisematel teemadel. Vabaduse puiesteel toimus täna hommikul ränk avarii, kus vigastada sai 6 inimest, neist 3 raskelt. Praegustel andmetel kaldus linnasuunas liikunud Volkswagen Passati juht seni teadmata põhjustel vastassuuna vööndisse ja põrkas seal kokku laagrisuunas liikunud autodega. Täna hommikul kella 8 paiku sai häirekeskus teate, et Vabaduse puiesteel Tähe ja Kaare vahelsel lõigul on juhtunud liiklusõnnetus. 6 sõiduki vahel toimus ahelavarii. 5 inimest viidi haiglasse, neist 2 tuli autost välja lõigata. Ehkki avarii toimus hommikusel tipptunnil, siis kohapeal ummikut ei olnud. Linnaliinibussid seisid tänaval reas, kuid sõiduautod said ümber sõidu teha kitsematelt kõrvaltänavatelt. Ei tule meelde küll, et 6 sõiduki osalusel oleks liiklusõnnestus viimaste aastate jooksul toimunud. 5 inimest viidi haiglasse, 3 nendest raskes seisus. Loodame, et nad kõik paranevad. Kuidas avarii nii hirmsalt juhtuda sai, on esialgu teadmata. Politsei sõnul on kõik õnnetuse täpsemad asjaolud veel välja selgitamisel. Mõni hetk tagasi tulid avariipolitseinikult sündmuskohalt ära. Kokku oldi sündmuskohal üle 6 tunni, koguti erinevat materjali teadmist ja nüüd edasine menetlus annab selgust, mis asjaoludel võis õnnetus juhtuda. Koha peal vaadates nende sõidukite vigastusi võib öelda, et sõidukiirused kokku põrkanud autodel ei olnud lubatud piires, kui palju täpselt võis olla vastassuunavööndisse kaldunud sõiduauto kiirus selgub menetluse käigus. Jätkame aga pisut argisematel teemadel. Täna hommikul olid koolilapsed koos vanematega kogunenud Coca-Cola plaasasse, kus jagati Tallinna peredele ranitsaid. Meeleolukas üritus tõi küll naeratused näole, kuid tegelikkuses on olukord üsna kurb, sest toimetuleku toetust saavate perede arv on 4-kordistunud. Sel aastal kingiti koolikott rohkem kui 1000 lapsele. Ma vaatan, et sina valisid endale sellise ägeda roosa Hello Kitty koolikotti, et kas sa oled nõus meile näitama, et mis seal sees on, vaatame koos üle? Jaa. Oh, kooliaeg, millal sina tuled? Mul on valmis juba pieksid ja tuled. Kui hea meel sul nüüd selle koti üle on? Väga hea meel. Koolikotikampaania Ranits 2023 tõi täna hommikul Coca-Cola plaasasse kokku suure hulga lapsevanemaid ja lapsi. Tänavu kingitakse uued koolitarvetega sisustatud ranitsad 1017 lapsele. Üha kasvavaid hindu arvestades on tasuta koolitarved peredele suureks abiks. See on väga hea kampaania. Et need kotid nagu peavad aasta otsa vastu ka ja need asjad, mis neil nagu seal kaasas on ka väga vajalikud asjad. See, kui sa saad mingisugusegi stardipaketti omale, millega kooliaastat alustada, see võtab nagu väga palju pingeid maha, sest mäletan esimese klassi 1. septembris, see oli nagu, nagu vasika saia väravad, sa ei tea mitte midagi. Eesti Punase Risti Tallinna Seltsi ja Tallinna linna koostöös korraldatav ranitsa kampaania abistab vähekindlustatud perede kooliminevaid lapsi. Sel aastal jagati pea poole rohkem ranitsaid kui mullu. Perede arv, kes vajavad toimetuleku toetust, on aastaga 4 korda kasvanud. See tähendab ainult seda, et abivajajaid on rohkem, kuigi isenesest üritus on väga positiivne ja pered ootavad seda, saavad koos vaadata filmi, saavad kingitusi, aga kui me näeme nende ranitsate arvu, siis me mõistame, mis on selle taga ja selle taga on kahjuks elutase kehvenemine.
Sellel aastal panustas Tallinna linn lastele ranitsate soetamisse enam kui 50 000 eurot. See on küll üks üle 20 aasta on see aktsioon juba käinud ja seda teatakse ja seda oodatakse. Ja ka meie inimesed, vabatahtlikud, on kõvasti küll tööd panustanud, aga neil on kindlasti tänane päev ka rõõmupäev, sest nad näevad, et keegi saab õnnelikuks. Kui koolikotid olid jagatud, suunduti üheskoos filmi vaatama. Sel korral oli filmiks teismelised ninjakilpkonnad Mutantide möll. Väärikat pea 100 aasta vanust Hiiu koolimaja ootab ees uuenemine. Seni on ajaloolises hoones pesitsenud Nõmme gümnaasium. Kahe aasta pärast, kui maja on korda tehtud ning juurdeehituski valmis, hakkab seal tegutsema Hiiu põhikool. Hiiu kooli algusaastad ulatuvad iseseisvunud Eesti algusaastatesse, mil Nõmme arenes kiiresti. Kinnistul asub 1927. aastal valminud miljööväärtuslik hoone, mis kahjuks nüüdseks on amortiseerunud. Selle aasta jaanuaris korraldati hange terikprojekti koostamiseks. Parimaks tunnistati Innopolis Insenerid OÜ ideekavand kaks maja. Meie peamine mõte ja idee oli tegelikult austada seda vana maja, mis siin meie ümber täna on, et hoida temast austades natuke distantsi ja luua siis uus hoonemaht, mis on ilmelt väike, aga sisult suur ja kaasaegne ja lubaks sellist kaasaegset õpikeskkonda. Suurt rõhk on pööratud ka Nõmme miljööle. Nõmme miljöö on väga eriline ja me kindlasti arvestasime sellega väga palju. Meie idee kavand on selline, et seal on hoone ja maastik väga tihedalt omavahel põimitud ja ma arvan, et ka see idee, et seda uut hoonemahtu natukene peita maastikusse annabki rohkem ruumi sellele ja õhku sellele miljööle siin ja ka sellele vanale hoonele. Seni on ajaloolises hoones tegutsenud Nõmme gümnaasium, selles sügisest aga lüüakse põhikool lahku ja luuakse uus kool, Hiiu kool, mille koduks saabki tulevikus renoveeritav vana hoone. Millal kopp maasse lükatakse, seda näitab lähiaeg, küll aga teab kooli direktor öelda seda, et ükski laps 1. septembril koju jääma ei pea. Seni kuni kopp maasse luuakse, luban mina siis õpetajatega ja kogu kooliperega teha tõhusat tööd, et me oleme kasvanud üheks ja väga tugevaks meeskonnaks, kes siis, kui see koolihoone valmis on, saame hakata siin suuri ägedeid asju tegema. Raute tänava renoveerimise ajal kasutab kool Tallinna muusikakeskkooli endisi ruume Vabaduse puiestel. Nõmme gümnaasiumisse jäävad edaspidi ainult gümnaasiumiklassid. Tänavu suvel katsetati Tallinnas niitmise vähendamisega. Tänu sellele on haljasalad, mida oleme harjunud pügatuna nägema saanud heinamaa ilme ning rohealade lõitsevad suvelilled. Uurisime, kuidas eksperimendiga rahule jäädi ja milline on edaspidine niitmise kava pealinnas. Kuna suve hakul oli pikaajaline põuaperiood, katsetati tänavu Tallinnas vähemat niitmist. Selle tulemusena on murulapid õide puhkenud ning linnapilt hoopis teine. Mai kuu oli kõige kuivem kuu üldse alates 1974. aastast vist ja haljastus hakkas väga kõrbema. Ja see, et me niidame vähem, võimaldab seda, et tegelikult haljasalad püsivad meil rohelised ja võimaldavad ka siis nii liigirikkust kui ka loodusrikkust. Et tegelikult selliseid lilli, mis meil täna haljastuses kasvab, paljud linnakodanikud ei teadnud üldse, et on olemas. Ja me oleme selle kogu aeg ära niitnud. Täna on ta ilus, värviline ja nauditav. Ökosüsteemil on tegelikult kõrget rohtu vaja. Ja tegelikult, mida rohkem on liike ökosüsteemis, seda tervem on ökosüsteem. Kõigepealt tulebki sinna mitmekesisem putuka fauna selle taimede järgi ja siis hakkavad sinna ka muud elanikud ronima. Aga mis on oluline on see, et sellised alad on igasuguse nii ainevahetuse kui ka infiltratsiooni kui ka siis õhu jahendamise mõttes olulised, ehk siis tegelikult nad tekitavad, vähendavad üle kuumenemist linnas. Arvamus selles osas, kas peaks linna haljasalasid hoidma niidetuna või pigem soodustada elurikkust ning jätta loodus vohama, jagunevad linnaametnike sõnul pooleks. Linna haljastuseelarvet see asjaolu, kas niidetakse vähem või rohkem, väga ei mõjuta. Selge on see, et kõrge muru niitmine vajab natukene teistsugust niidutehnikat ja niitmisele lähenemist. Hooldusfirmadel ikkagi tehnika on olemas, inimesed on tööl olemas, et võib-olla kokkuhoid on ainult selle kulutamata jäänud kütuse nimel täna.
Tänavu suvisest eksperimendist õpiti palju. Edaspidi plaanitakse murulappe majandada mitmekesiselt ning vaadata jooksvalt, mida loodus teeb. Ilmselt edaspidi on mõistlik selline lahendus, kus on nii niitmata alasid kui ka mõned alad, mis kindlasti vajaksid niitmist. Niitmisega alustati sel nädalal näiteks Lasnamäe linnaosas, kuid kindlasti minnakse edaspidi kogu linnas vähema niitmise teed. Ronime nüüd Toompeale Toomkiriku torni otsa, sest tänaseks sai kiriku torni seest kui väljast renoveeritud. Viimaste töödena tehti korda kiriku tunnikellad, mida on kokku neli iga silmakaares. Toomkirik jõudis oma kirikutorni restaureerimisega välja. See tähendab, et tehti korda kellad ja karniis. Tallinna Toomkiriku torni ajanäitaja ja kirikutorni kiviosa restaureerimine on lõpusirgel. Toomkiriku tunnikel ehk ajanäitaja sai valmis koos torniga 1779. aastal. Valajameister Hammerbeck valas täis ja veerand tunni löögikellad. Neli numbrilauda maalis Leeman mustaks. Hääred kullati ja keskosa tehti sinine. Üks algne osuti on säilinud konserveeritud ja pandud välja kellatoas. Üle kolmandiku on originaaltükke. Ja siis selle töökäigus tuvastasime kohe aasta arvu ühe numbri tagant 1826 veebruar. Nüüd kolme aasta pärast saab originaalidel kaks sajand. Et sinna idaküljele said nüüd number 6 ja number 12 välja originaalid. Et see on juba, ma arvan, suur asi. Nagu originaal ja originaal kullaga. Toomkirik on selle üle uhke, sest eriti palju selliseid lahendusi enam ei kohta ja selle kellaaja lugemiseks peab varuma veidi rohkem aega. Tornikellade kellatoa luugid on restaureeritud, samuti kõik kirikutorni avatäited. Sellega ei ole kirikaga veel sugugi uuendatud. Aga katustega tuleb edasi tegeleda ja järgmise aasta teemaks ongi siis suured katused ja ka siis absiidi või kooriosa katus, mis on vaja restaureerida, kuna see on Eestimaa kõige vanem vaskplekk katus, et see on kõige auväärsem ja kõige lugupeetvam katus, mida me Eestimaal üldse näeme, et kuidas seda hoida, säilitada nõnda, et ka veel 200 aasta pärast võiks seda näha. Kesklinnas võib nüüdsest silmata bussioote paviljone, mille katusel on kasvamas taimed. Tegu ei ole niitmata jätmisega või juhusliku katsetusega, vaid hoopis kaasava eelarve võidutööga, mis on edukalt ellu viidud. Kohe kõigest lähemalt. Võidu idee autor Kaire Sõmer pakkus putukapeatuste idee välja mõned aastat tagasi Hollandis Utrechtis bussipaviljonidele rajatud rohekatuste eeskujul. Mul on tõesti hea seda näha, et minu selline 3-4 aastat unistatud unistus on nüüd linnaabiga teoks saanud ja sellel bussipeatusel ja veel 10 bussipeatusel Tallinnas on rohekatus. Bussioote paviljonidele paigaldati Lõuna-Eestis kasvatatud kukeharja matid, milles kasvavad erinevas koosluses 5-8 kukeharja liiki. Tegu on kukeharjaga, kukeharja erinevad liigid ja sordid, et need on siis väidetavalt sellised visad, mis peavad vastu kuivale ja kuumale ja ei taha erilist hooldust, mis nagu sobibki linnakeskkonda väga hästi ja tõesti tegu on eestimaiste taimedega. Kes neid kastmas hakkab käima? No väidetavalt ei peagi neid kastma, et liigne kastmine teeb neile liiga, aga eks mingi vihm ikkagi sajab, et kui vaadata loodusesse meie ümber, siis kukehari on väga vähe nõudlik. See kasvab tihti peale kas kivimüüridel või sellisel väga vaesel pinnasel, et lihtsalt selline liik, mis sobib sellisesse linnakeskkonda, et ei peaks palju hooldama. Kesklinna vanem Monika Haukanõmm tunneb rõõmu sellest, et putukapeatuste idee ellu viidi. Idee on selles, et muuta võib-olla hallid, elutud alad selliseks elusaks kohaks, mis ühelt poolt pakub kasulikku teadmist, et seal see on, sest alati ei ole need väga hästi ju näha, mis seal bussioote paviljoni katusel on, aga teiselt ka tõesti putukatele sellist elukeskkonda. Vaatame üle ka ilmateate järgnevaks kolmeks päevaks, kas ja kui palju meile sooja jätkub. Kolmapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm, pärast südaööd sajab hoovihma ja on äikese oht. Puhub kagutuul, õhutemperatuur on 17-19 graadi. Homme päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm.
Puhub lõuna- ja kagutuul, pärast lõunal pöördub edelasse ja läände 4-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Sooja on homme päeval 25-28 kraadi. Neljapäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 20-22 kraadi. Reede öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 13-15 kraadi. Reede päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub ida- ja kirdetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. Sellised olid Tallinna uudised täna teisipäeval 15. augustil. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Soovime teile turvalist liiklemist ja ilusat õhtu jätku.